tukum i gam sungah buaina tuamtuam hangin ah gam sungate i hi a, gam pualamate i hi zongin lungdam bawlbawl ding tawh kisai pen ngaihsut hak a sa pawlkhat om hi hang. Hih zahta a thahna thuak a, hih zahta a gentheihna thuak a, hih zahta a kibawlsiatna, kisimmawhna thuak a, bang hangin ah lungdam bawlbawl laizang ding i hi hiam ci-in ah, kikupna a nei zong ki-om a, bawl loh ding hoih a sa zong ki-om hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho i et ciangin ah hih lungdam bawlbawlna pen, lungdam bawlbawlna lian bel Lai Siangtho sung om kei in ahi zongin, gualzawhna, Topa Jesu hong suahna, i guallelh penpenna ahi tua mawhna pana suahtakna i ngah nadinga Topa Jesu hong paina, hong suahna, phawkna a bawl ding i hih manin ah i guallelh penpen hun pen, i lunglen khuangaih penpen hun pen, ahih kei leh hong kisimmawh penpen hun pen lungdam bawlbawl hun dingin ah a hoih penpen dingin ah ka mu hi. Lai Siangtho i et ciangin ah hih tawh kisai, i gen theih ding zong tam mahmah sam ding hi napi, a diakdiakin ah, Topa Jesu i suah ma kum 700 lai khawng a Jesu Khazih bang khua ah hong suak ding hiam cih tawh kisai hong genkhol kamsang Micah i, Lai Siangtho, Micah tungtawn a Pasian i hong hopihna, Micah a lian 5 a neu 1na le 2na sim in ah tua tungtawn in ah tha la khawm leng ka ut hi. Hih Micah a lian 5 a neu 1 le 2 i sim ma in ah Micah sung a huamin i et toh teh, Israel ten Pasian thu a man lohna uh, Judah ten ah Pasian a nusiatna uh, tua hangah Pasian amaute thu khen ding ahihna cihte, a banban in ah hong gen to hi. Tua hong gen tohna ah Micah a lian 5na i tun ciangin ah a neu 1na le a neu 2na sim to lehang tua tegel zong a neu 1na ciangah hileh pen, lungzin huai mahmah, ahih kei leh dah huai mahmah, khasiat huai mahmah, heh huai mahmah, hoh ci ding hiam, lungdam bawlbawl theih nading, ahih kei leh lungdam theih nading a neu 1na pen om lo mai hi. Lungzin huai mahmah tawh a neu 1na lian hong man a, ahi zongin ah a neu 2na, a kikal ah zong bangmah om lo. Mate a neu 2na en suksuak ziau lehang, bang hangin ah lungkham laizang ding, bang hangin ah, khate ma om laizang ding, bang hangin ah lungdam lo a om laizang ding i hiam cih tua a neu 2na ah kimu thei hi. Tua hi-in Micah lian 5 a neu 1na le 2na hong sim ding hi. Tu-in galkap honte tanu aw, na galkap honte kaikhawm in. Amah in eite hong umcih khin hi. Amaute in Israel thukhenpa biang molhtum tawh a sat ding uh hi. Ahi zongin nang Bethlehem Ephrathah aw, Judah bawng sungah a neu na hih hangin nang sung pan Israel ukpa khat kei a dingin a piang ding hi. Ama gui pen tangtawng pek pan hi ding hi, ci hi. Hih Micah a lian 5 a neu 1na en lehang hih tengah a diakdiakin ah Jerusalem, hih teng lianah Jerusalem a gen hi. Jerusalem, khua sunga khuamite aw, Israel, ahih kei leh Judahte aw, na galkap honte uh kaikhawm un, bang hang galte hong pai ta hi, hong kisim ziahziah ta ding hi. Na galkap honte uh kaikhawm un, hoihtak pang un, ahi zongin ah na zo tuan kei ding uh hi. Hong ki-umcih ding hi, ahi zongin ah, no, hong ki-umcih ding a, no, sihna manna na thuak ding uh hi. Amaute in Israel thukhenpa biang molhtum tawh a sat ding uh hi ci. Tua na galte uh hong pai ziahziah na galte uh, note hong umcih na galte un, note i makaipa ahi na kumpipa uh a biang maw, a pang molhtum tawh hong satsak ding uh hi ci hi. A pang betsak ding ci mai ni. In hih tengah, i Lai Siangtho kitei pawlkhat ah tua bang om hiau kei in ah, Lai Siangtho Micah lian 5 a neu 1 le 2 na na sim leu, na na sim uh teh mukhol kei nu cin, ahi zongin ah ei Lai Siangtho ahi lote na na en phot leu cin, tuate ah na na om ding hi. Na makaipa uh Maw, na thukhenpa uh, na makaipa uh, a kumpipa uh gen hi. Tua na kumpipa uh pen a biang ci maw, a pang hong kibetsak ding hi, mawhtum tawh hong kisatsak ding hi ci-in ah gen hi. Tua in ah bang gen hiam cih leh Judahte, amau i khua, khuasung mahmah a guallel ding uh, a galte uh lut ding, a galte uh um ci-in tuate lut dingin sumang dingin ah, tua khitte zo lua kisa a, a kumpipa uh man ding, man ciang bek a kai in ah zahtak pia veve cih dan hi lo ding. A kumpipa uh amau a ding hi leh a kihtak pen uh, thupi a sak pen uh, David i suan le khak sung pan a kumpi hi lai ciang a, a na met napi uh, a gualzawh napi uh, a angtan napi uh, tua kumpipa thupi a sak mahmah uh kumpipa hong tua bang kiman dingin ah, a pang kibeng ding, kisimmawh mahmah ding, a niam pen in ah kibawl ding, zumhuai mahmah ding cihna ahi hi. A kumpipa dingin ah zong kituatsak lehang, kumpi hi in ah nop a sa mahmah, a thunei mahmah, a vanglian mahmah, mite in ah thupi a sak luat mahmah uh, tua ciang a David gui pan a paisuk ahih ciang a mite a honkhia ding pa hi kha diam ci-a mipite in zong nakpi tak a lametna a neih pa uh. Mipite lametna khempeuh la ama tungah tu, thu le la khempeuh la ama tungah tu, nopsakna zong la ama tungah om, ci mai ni. Tua ciangin a gam tawh kisai ama tawh kinga mahmah in thahat in gualzo kei leh a nuam mahmah ding kim lai, tua zahta a vai a pop a kiman in kipangbet lel dih hi. Zumhuai mahmah, guallel mahmah, a khasiathuai mahmah hi. Tua pa pen kua hiam cih leh Kumpite nihna a lian 24 le 25 i et ciangin ah Zedekiah a kici pa na na hi zen hi. Tua pa Babylon te hong pai ciangun ah hong simgawp uh a, tua pa in ah bangmah hih zo loin ah kiman hi. A kum in ci leng BC 586 kum hi. Tua bangah a kimat ciang a kiman mawkmawk ciang hi lo. Tua Babylon teng lut ciang a amau zong bel tawlkhat do pian kei sam in, hih lunglung kei sam in hi zo vet lo. Tua i ci a ci nading thei lo in ah, a galhang hon khat tawh ama i personal bodyguard te mate, tua pawlkhat tawh tai. A taina ah Babylon te in ah nungdelh in ah phau in a mi teng thahsak. A tawpna ah amah le a tua a thah loh sun teng uh a mat teng bek uh cian lai. Tua khit teh amah a dam siset a om lai ci ni. Tua pen man uh in ah simmawh mahmah uh in, a simmawh theihna penpen uh pen bang hiam cih leh, tua kumpipa Zedekiah a mat khit uh teh ama i muhna tektek, a mai tektek ah a tate that ziahziah uh hi. A tate thahsak. Tua pen na mahmah ding hi. Hehpihhuai la sa ding, la heh ding, la thangpai ding. Kei in that zaw ve vua ci tantan kha ding hi. A tate, a ta neu melmelte, ama muhna tektek ah that. Tua khit teh bang hih lai uh hiam cih leh, tua a tate ama muhna tektek ah a thah khit uh teh, tua a tate genthei tak le bangci ding hiam aw, khasiathuai tak a a kithahna pen Zedekiah i muhtawpna hi hen ci uh hi dih ven. Babylon ten tua ama muhna a mittang mai tektek ah a tate simmawh in a thah khit uh teh ama mittang tegel khelkhiatsak uh hi. Tua hi in a muh nunung penpen pen a tate nakpi tak a kisimmawh a, hehpihhuai tak a a kithahna hi. Tua pen a muh nunung ahih manin ah Zedekiah lungsim sungah a sih dong tua pen bel om lo ding, cian lo ding a, a mitkhah bang a mumu kha ding hi. A mang khawng in ah zong phawng zel kha tham ding hi. In tua bang a a mit a khelkhiat khit uh ciangin ah kolbulh uh hi lai ve. A khut a khe kolbulh uh in ah, tua ci bang a khedap bulh lo a, Babylon gam ah samat, galmat in ah kaisuak uh hi. Tua hi in Judahte a ding ngaihsutsak lehang, a muan pen pa uh, a kingakna pa uh, a lametna khempeuh a sunna pa uh, ci mai ni, kumpipa, guallel phalua kisa a, mi simmawh a om, mi pangbet a om, a muhna tektek a a tate kithahsak, tua khit teh a mit kikhelkhia, kol kibulh in ah, sal a kikai hi lai. Tua zah sanga a kisimmawh theih zawk nading zong a om nawn lo. Tua zah sanga a khasiathuaina zong a om nawn lo. A zumhuai zawkna zong a om nawn lo cih ding hi. Guallelh cih takah a guallelh. a galte mi mawkmawk ci mai ni, a galte sung pana mi mawkmawkte nangawn in ah, a ut le pang bek thei uh hi ta maw. Nidang in ah a kumpi hih ma in ahih leh mi mawkmawk in va en ding, va mu ding cih thadah, uliante khawng bek in ah a muh khak pa pen tun kiman leulau in, kisimmawh lua mahmah in ah kipang bet in, tua bangin ah guallel takin ah om hi. Tua ahih ciangah ama a dinga lah khasiathuai mahmah, tua khit teh a mite a dinga zong khasiathuai lua, lamet beihuai lua. A muan pen pa tua bangin ah thongkia, galmat samat a kikai, guallel cih taka guallel hi. Tua ciang lian ngaihsun hi lehang, lungdam theih nading uh, a angtan theih nading uh, a kipah theih nading uh bangmah om lo hi. Zumhuai mahmah hi. Khat veivei, ei Kawlgam mite i nuntakna bang tawh tu laitak kibang phial hiam cih nop in ah om hi. Ahi zongin ah tua banga a om laitakun, dena i Lai Siangtho simna tua kumpipa a kipang bet khit teh tua a Lai Siangtho mun tua ciang tawh khawl loin bang tawh kizom lian hiam cih leh a neu nihna ah ahi zongin ci maw. Kammal ahi zongin lakah a khum penpen khat hi ding hi. A huapa pen, a mel hoih mahmah sam na ven. Ahi zongin tua ci ve aw cin. Ahi zongin i zatte a tamzaw pen a hoih lo lam hi zaw pian ci lehang. Hih tengah ahih leh bel ahi zongin cih tawh hong kipan in ah, kammal tamveipi tak a zaknop lo pen khat ahih hang hih teng mun lian ah a zaknop pen khat hong zuak hi. Ahi zongin nang ci maw, nang i Judah a gen hi. Judah a diakdiak in ah, hih tengah Bethlehem khua hong kawk hi. Nang Bethlehem Ephrata aw, ci hopih ngiat maw. Tua Jerusalem a om, tua khit teh Jerusalem pana taigukna khua kigamlatna Bethlehem khuaneu thialthial ahi khialkhial, kuaman zong bangmah a simkhol loh khat. Nidangin bel David tua tengah suak ngei ahi zong David hong man ciang Jerusalem a mang ahih ciangah a khua pen tua bang zahta lian tuan lo hi leh kilawm in. Nang Bethlehem Ephrata aw, Judah bawng sungah a neu na hih hangin ci. Lian teh ci het lo, neu mah teh ci maw, ama hihna bangbangah a gen hi. Nang neu mah teh, Judah i bawng sungah, Judah innkuante sungah nang pen a neu thilthial, a phungpha het lo khat hi lel mah teh ci. A hihna pulak hi. Tua khit teh bang ci? Nang sung pan, tua banga bawng neu khat na hih hangin ah, nang sung panin Israel ukpa khat kei a dingin a piang ding hi, ci hi. In hih tengah, Pasian in ah a thugenna, ci ni, kamsangpa tungtawn a thugenna en lehang, Bethlehem khua, Ephrata khua aw, nang pen bawng neu lua mahmah, a thupi het lo khat hi mah teh. Ahi zongin bawng neu na hih hangin ah, kumpi a lian mahmah kumpipa nang sung pana piang ding hi, ci hi. Tua khit teh bang ci, a bawng neu bek hi lo, Bethlehem a khua ngiat zong khua neu mahmah, khua thupi het lo khat hi. Ahi zongin tua khua thupi het lo khat pen, khua thupi pen khat hong suak ding. Bang hang, kumpi lian pen pa suahna khua hi ven. Khua thupi pen khat hong suak ding hi. Dena i gen, tua Jerusalem ahi zongin tua kim nai teng pen a zumhuai mahmah le, amaute i guallelhna phualpi ahih hangin ah, tua mun pan mah in ah Pasian in thupha pia ding a, amaute a uk ding ukpa, a lian mahmah ukpa khat khangkhiasak ding hi, ci-in ah a neu nihna ah hong gen hi. Tua hi in, hih tengah, Bethlehem khua, a sungah a teng a mite mahmah, mi bawng, thupi het lo, mi mawkmawk, mate, a ci zong a tam het lo, mi ci tam het lo, a neu khilkhial hi mah ta leh, tua sung panin ah kumpi lian khat hong khang ding hi. Minam neu mahmah ta leu cin, no sung pan kumpi lian khat hong khang ding hi. Na khua uh, na mun uh neu mahmah ta leh, no na thupi ding uh hi. Zumhuaina na thuak uh hang un ah, zum lo lua kisa in ah, kumpi lian penpa hong khankhiatna khua hong suak ding hi, ci-in ah hih tengah hong gen ahi hi. Nidang in ah zong, hih Bethlehem tawh kisai i genna Tongluan Zaitha sung mah ah gen ngei hang in ah, Bethlehem khua pen, tung in ah Bethlehem kici lo hi. Ephrath kici in ah, Ephrath a kicih hun lai, Jakob i hun lai hi in ah, Jakob pen a pu Laban kiang pan hong ciah in ah, a zite tawh, a tate tawh, a neihsa khempeuh tawh hong ciah hi. Tua hong ciah khit ciang a, a lampi ah Pasian tawh, zan a kilai uh, zingsang lam a kilai, khuavak ding dong mah kilai uh, thupha nong piak mateng hong khah kei ning ci a kilai uh hi. En, tua hi in ah, tua Pasian tawh a kilaina zong om. Tua khit ciangin a diakdiak in ah, hih Ephrath khua, a tun ma deuh bang in ah, a tun ma deuh a, mun pen bang hiam cih leh Bethel a cihna khua hi in ah, tua khua bang Jakob a ding a Pasian a muhna, Pasian tawh kilehsuk kilehto, vantung mite kilehsuk kilehto a om a muhna. Tua khit ciang dena i gen Pasian thupha pia ding ci a Pasian a kamciam ngiatna. Tua teng khempeuh a man khit teh zingsang khuang vak in ah, khuavak cia ka laisai tu zan ahi zong, hih mun teng pen Pasian thupha pia ding a cihna, Pasian tawh ka kimuhna, ka kilaina mun teng ci a lungnophuai mahmah a, a om kim lai tua khuavak khit ciang a hong kalsuan khiat vua leh a gamla het lo Ephrath khua a kici khua a lut ding lian khuanawl a tun lian uh ciang un ah, a zite lakah a it penpen, Rachel nau suak dingin ah hong kithawi hi. Nau suak dingin kithawi hi, nau hong suak in suah haksa mahmah ahih ciangin ah, a suah khit a sawt het lo in ah si pah hi. A suah ciangin ah a nau en in ah a nau pen, a nau suahna gim kisa lua mahmah ahih ciangin ah a nau min phuak in, Ben-oni ci-in ah ka dahna ka ta, ka gimna ta ci-in ah min phuak hi. Tua a phuah khit ciangin ah si hi. Jakob in ah tua a tapa et ciangin ah gimna ta hi lo ding hih pen, ka gentheihna ta hi lo ding hih pen ka muan penpen hi zawsop ding ci-in ah Ben-oni panin ah Benjamin ci-in ah ka taklam khut ta cihna hi. Tua a min hong laih in ah tua khit ciangin ah Ephrath lam zuan in ah tuate khualzin hong zong uh ahi hi. In tua Ephrath khua pen Jakob a dingin ah a it penpen a zi a vuina, Lai Siangtho sungah a Ephrath khua hong suahcil pen Jakob in a it penpen a zi a vuina mun ahi hi. Ahi zongin tua mun pen hong pai toto, hong pai toto in tun Micah hun teh ci ni. Jakob in a zi a vui zawh kum 1000 val deuh khit khawng khat ciangin ah tua Ephrath pen Ephrata hong kici ta in ah, tua Ephrata khua pen Bethlehem zong hong kici a, a nih in ah hong kici khawm in ah Micah in nang Bethlehem, nang Ephrata aw, nang minam neu na hih hangin ah, nang sung pan ukpa a lian mahmah khat hong piangkhia ding hi. Nang khuaneu na hih hangin ah, khua thupi, ukpipa i suahna khua na hi ding hi, ci a hong gen ahi hi. Bethlehem a khiatna pen Pasian ansal cihna ahi hi. Ephrata cih ciangin ah gahpha cihna hi hi. A nihna min hoih tuak lua mahmah hi. Bethlehem ansal, Ephrata gahpha. Ansal a kicihna mun, leitung mi khempeuh i an nek ding vantung khomun, vantung pana hong paisukna, vantung khomun hong suahna Bethlehem hi a, tua pana hong suak vantung khomun a ne kha khempeuh gilkial ngei lo ding ansal taktak hi. Ansal ciang bek hi lo in tua ansal pen gahpha phungpha in ah, tua ansal khuaneu lua mahmah khat a hong suak ahi hang, tua ansal a kici khuaneu lua mahmah khat pana gahpha ahih manin a gah pen tu hun ciangin ah leitung mi khempeuh in ah a kine thei, nang le kei nangawn in ah zong a ne kha hi hang ci-in ah hih tengah mu thei hi hang. Tua hi in Pasian in ah tua banga nate na hei toto a, Micah hun ciangin ah zong a thuk zaw a kician zaw dingin David i suan sung panin ah, a David tokhom tungah a tu kumpipa suak ding a cihna tawh kizui in, a suah nading mun Bethlehem hi ci-in ah hong gen ta ahi hi. Tua ciangin hih tengah kammal nih zong hong om khawm in, Bethlehem le Ephrata. Hih kammal nih hong omkhopna zong a diakdiak khat cil ziau le zong kicing mahmah, a mun kithei mahmah khin ding hi napi, nih hong cih sesena pen bang hang taktak hi ding hiam cih bel kithei lo hi. Ahi zongin ah Samuel masa a lian 17na i et teh David i thu hong kigenna ah David i thu pen bangci bang kigen hiam cih leh Bethlehem khuami, Ephrata khuami Bethlehem a om Jesse a kici pa i tapa ci dekdek hi. Ephrat khuami Bethlehem a om Jesse a kici pa i tapa ci. David i thu hong kigenna, David hong ki-introduce na ah a khua, Ephraim mi ahihna, Bethlehem a om ahihna, Jesse tapa ahihna hong kigen hi. Tua David Ephraim mi, Bethlehem mi ci mai ni. A nih a ama i hihna pen a nih a hih kammal tegel tawh hong kigen ahi, hong kigen ahi zah khatin ama ta, ama tokhom a mang a, a tawntung, a tawntung a mang ding pa Jesu Khazih thu hong kigen ciangin ah zong a pu David i kigen dan mah in ah Bethlehem tawh Ephraim tawh Ephrata tawh a nih a hong omkhawm ahi hi. Tua hi in hih tengah, nang Ephrata aw, nang Bethlehem aw, khuaneu mah teh. A mi mahmah in ah clan maw, innkuan in ah, ai na beh uh, beh neu, bawng neu mahmah hi mah teh. Ahi zongin ah, kumpi lian khat nang kiang pan suak ding hi. Khuaneu mahmah khat hi mah teh, ahi zongin ah, khua thupi penpen khat na suak ding hi. Zumhuai mahmah mah teh, mi pang bet in om mah teh, mi sal suak mah teh, a lian lo mahmah kumpi kim lai in ah, hong kipang bet in, hong kisimmawh in, hong kibawlsia mah hi. Ahi zongin ah, nang kiang panin ah, leitung khempeuh a uk ding kumpi pang khangkhia ding hi ci a, Pasian in ah Micah tungtawn a hong hilhna thu hih bangin ah mu thei hi hang. Tua hi in, hih tengah, tua Bethlehem, nidangin ah tua teng pen amau a ding a zumhuaina, Micah in a lian 5 a neu 1na ah kumpipa i thuak zia dingte hong gen. Ahi zong tua kumpipa in a thuak mahmah hangin, tua kumpipa sang a lianzaw kumpi taktak pa hong suak ding a, tua kumpipa sangin a lianzaw, a thahatzaw, a thupizaw kumpipa hong suak ding a, tua kumpipa pen a thupi, a thahat, a lian cih bang bek hi lo in ah, a neu 2na a banah bang ci hiam cih leh, ama gui pen tangtawng tek pan ahi hi ci. Ama gui pen tangtawng tek pan. Hin tua Bethlehem pan a hong suak ding Jesu Khazih ci mai ni, tu hun ciangin ah en thei khin hang in ah, Jesu Khazih pen tua hun Bethlehem ah hun khat lai in ah Bethlehem khua hong suah hangin, amah pen hong suah ma tangtawng pek pan a a om khin hi cih tua thu hih tengah hong gen hi. Hih in ah Topa Jesu Pasian ahihna, leitungah hong pai ma a amah na na om khin ahih luatna, naungek bangah a nu gil sung pan a hong suahkhiat lai in ah zong, tua hong suahkhiat ma thamtham in amah na na om khin ahihna, amah pen Bethlehem a kiphuh khit cianga, tua zong kum 100, kum 1000 khit cianga, tua Bethlehem khua sunga hong suak pan mawk hi lo in ah, amah pen tangtawng pek pan a hong a om pa, tangtawng pek pan a hong kipan pa hi ci in ah hih tengah hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang, hih thu tungtawn in ah bang sin diak leng ut i hiam cih leh, nambat khatna ah Pasian pen a citak Pasian ahih zah khat in ah thu kisam a sakte hong genkhol hi. Kamsangte tungtawn in ah hong genkhol a, Jesu Khazih i thu tawh kisai kamsangte tungtawn a a genkholh khempeuh a vekin tangtung hi. A hun a tung nai lote zong nidang ciang tangtung lai ding hi. A hun a tungsate hi leh kamsangte gendan lianlian mah in ah tangtung hi. Topa Jesu Bethlehem a suah nading thu om dih zen lo hi. Ahi zongin ah Caesar kumpipa, Octavian a kicipa hi in ah, tua Caesar kumpipa i vaihawmna hanga mi kisimna, mi phazah kisimna om ding ahih manin ah, mi khempeuh amau i pianna khua ciah ciah kik ahih ciah, tua a ciah kikna lamun, Joseph le Mary pen tua Bethlehem hong tung kik a na hi hi. Amau a dingin ci leng kumpipa in bangci hih bang thu vaihawm dihdih ahi a cih ding hi napi, kumpipa thu vaihawm dihdih pen, dihdih tawh a kibat hang, tua mah kum 700 lai-in ah kamsangpa Micah in a na genkhawksa ahi hi. Kua Pasian, kua Pasian, kua makai a suah ding tua bangin mi genkhol ngei zenzen hiam? A suah ding kum 700 lai-in maw, kum 1000 lai-in maw, leitung piancil Adam le Eva a mawh ciangin ah Jesu Khazih hong pai ding a kigenkhol hi. Kua dang i Pasian tua banga mihing banga hong pian ding kigenkhol ngei hiam? Kigenkhol ngei peuhmah lo hi. Jesu Khazih ahih leh hong suah ding tua banga tangtawng pek pan a kigenkhol, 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 300 val vei bang ama thu tawh kisai le amah tawh kisai a kigenkhol khitte hong tangtung taktak a na hi ahi hi. Tua hi in i biak Pasian pen Pasian dangte tawh kibang het lo taktak ahihna, a gen banga a sempa, a gen banga a tangtungsak Pasian ahihna, tua ciangin ah kamsangte tungtawn a thu gen le ama i kamsangte gen banga tangtung lo mahmah Jesu Khazih Messiah eite hong gumpa taktak ahihna hi tengah thu khatna i phawk ding deih hi hang. Thu nihna ah hih pen gualzawhna ahi hi. Koici bangin a gualzawhna ci thei hiam cih leh, mihingte a dingin, ahih kei Judah kumpipa tua Zedekiah le a mite a dingin zumhuaina, guallelhna, mi pangbet a thuakna uh, mi simmawh, mi vuak, mi sat, mi mitkhelkhiatna, mi niamkoih penna a thuakna uh hi ta leh, ahi zongin ah Topa Jesu in tua teng khempeuh hong lumletsak in ah, kumpi lianpa, a gam ama ukna bei ngei lo ding, tangtawng pek pana hong kipan kumpipa suah nading mun hong suah ahi hi. Gualzawhna hi tengah hong gen hi. Tua ahih man dena i gen, pangbet i thuak hangin ah lungdam bawlbawl veve ni. Bang hang hiam cih leh hong kisimmawh penna nangawn, ahih kei leh hong kisimmawh pen hun nangawn in ah Pasian eite hong gualzawhpih khin, hong gualzawhpih lai ding ahihna hong phawksak ahih manin ah i lungdamna, i gualzawhna, i lametna cihte pen a bei thei ding hi lo. Bang hang? A gualzote hi ve hang. Paul in ah gualzo pente tunga gualzo pente hi cih mah bangin ah gualzo pente tunga hi ve hang. Lametna a neite hi ve hang. Tua hi in ei hatna tawh hi lo hangin ah i Topa hatna tawh a gualzote hi hang cih tua i phawk dingin ah thu nihna gen nuam hang. Thu thumna ah mite a dingin ah a bawng thup, i bawngte ci mai ni, i minam hihna hi a, i innkuan hihna hi zongin i khua a tuite thupi het lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah nang sem peuh leh, ahih kei leh Topa i omna, Topa i bulphuhna mun hong hi peuh leh, tua bawng neu mahmah, ahih kei leh khua neu mahmah, ahih kei leh bangmah kisim lo mun khat pan, ahih kei leh minam khat pan Topa in a lamdang takin ah na sem thei a, a lamdang takin ah thupha hong pia thei ahihna tua zong hi tengah gen nuam hi hang. Jesu i neih nak leh hong kisimmawh ding tawh a kibat hang, a guallel mahmah ding tawh i kibat hangin ah guallel peuhmah lo ding. Bawhlung sui bang hi lehang, naicing nai lo ahih mana i gualzawh lam a kilang nai lo bek hi a, ahi zongin ah a gualzo lo ding le a gualzo khin, gualzo khinpa nunga a zuite ahih manin ah i lau nading bangmah peuhmah om lo hi. Jesu a om nak le Jesu tawh i kipawl nak a le bawng thupi lo cih bang om lo, khua thupi lo cih bang om lo hi cih tua thu thumna i phawk ding. Thu lina le a tawpna ah Israel-te a dingin ah a tuucingpa uh ahi, a kumpipa uh kimanin, kithatin, ahih kei leh kisimmawhin, kipangbetin om ta leh, a nuai-ah en suksuak lehang, a neu 4 le 5-na bang en suk lehang, tua a ukna a bei lo pa, tangtawng pek pan a hong kipan tua a ukna a bei lo pa pen tuucing hi a, a tuute hoihtakin ah hong cingin, hong kemin, hong vakin ah daihna hong tungsak ding hi ci ngiat hi. Daihna. Tua ahih manin ah hih Jesu Khazih i neih nak a le daihna a nei i hi a, daihna i sung bek hi loin ni khat ni ciangin ah hih a puatham nangawn hih leitung buppi ah zong daihna hong tungsak ding hi cih tua zong i phawk dingin gen nuam hi hang. Tua hi in hong kipak bek hangin ah lungdam bawlbawl veve ni. A hang om hi. I bawl loh theih nading a hang pen om lo zaw hi cih tua i phawk dingin ah kihanthawn nuam hang. Topa in mimal khat ciat tan dingin thupha hong piaksak ta hen.